Ce conte m'a été inspiré par l'univers. Il a roulé en moi pour sortir rond comme un galet de ma bouche. Je le dépose au bord de la rivière ou sur le chemin, seul ou parmi les siens, afin que vous puissiez le ramasser et l'écouter. Pour écouter cette méditation contée, je vous invite à vous asseoir, les pieds bien à plat sur le sol. Ressentez ce sol, plancher, lino, carrelage, qu'importe. Ressentez la plante de vos pieds et imaginez que vous marchez sur un sentier de terre. De la terre molle ou dure, chaude ou fraîche, recouverte d'herbe ou de cailloux. Sentez sous vos pieds la sensation. Peut-être vos pieds s'enfoncent-ils, peut-être sentez-vous la douceur ou le chatouillis de l'herbe, ou encore le roulement des cailloux. Marchez encore sur cette terre, marron, blanche, rouge, recouverte ou déserte. Marchez, et peut-être continuez-vous sur une plage sur du sable. Ce sable est peut-être chaud, peut-être mouillé. Peut-être sentez-vous l'eau se faufiler et le sable se dérober sous vos pieds et vos orteils se crisper pour retenir et se sentir en équilibre. Choisissez la sensation qui vous plaît quand vous marchez. Faites venir à vous la sensation la plus agréable. Une sensation qui remonte le long des jambes, du corps, de la colonne, de la poitrine, jusqu'au sourire intérieur. Là, en contact avec la terre, en contact avec le sol, écoutez le conte du guerrier et de Pachamama. Un guerrier rougeoyant de sang de ses ennemis jette au loin une carcasse dont il a arraché les derniers lambeaux de chair. Il souille la terre de ses déchets, de ses déjections. Il rit, ivre de rage et de victoire. Il crie de puissance. Il s'enivre et enivre son regard de la terre désolée. Terre calcinée derrière lui, après son passage incendiaire, piégeant les enfants et les animaux, brûlant les récoltes, les forêts verdoyantes. Terre asséchée devant lui, privée de son eau pure, empoisonnée par lui, privant les femmes et les vaches à s'abreuver, mourant assoiffées. Terre effondrée tout autour de lui, éboulées, montagnes écroulées, pour barrer ses poursuivants, semant mort et désolation. Il hurle glorieux et tournoie en s'affaisant sur les genoux. La tête d'Odeline et bientôt s'endort, repu de ses forfaits. 3 femmes lui apparaissent alors, l'une dorée comme les blés, l'autre diaphane, et la troisième brune comme une terre de printemps. Aussitôt, il veut s'en apeurer, il veut en abuser. Bientôt, elles ne font plus qu'une. Il cherche encore à s'en saisir, mais il n'y arrive pas. Il chasse, il s'empare, mais elle disparaît entre ses mains. « Es-tu la mort » hurle-t-il. « Je n'ai pas peur de toi. » Mais ils se sont pris de tremblements. De tremblements non de peur ni de terreur, mais d'une étrange sensation qu'il ne connaît pas. Et il veut combattre cette sensation. Il veut combattre. Il cherche encore. Mais la femme s'approche. Et sa voix profonde des cavernes lui envahit l'âme. Homme, tu ne marches pas sur la terre. Non, c'est la terre qui te porte. Elle a jailli des profondeurs, repoussé les volcans et les mers pour étendre ses mains, pour que tes pieds tendres s'y posent. Au creux de ses mains, elle t'a fait faire tes premiers pas, en avançant lentement, en se déployant, pour que tu marches pas à pas
pour que tu te redresses, pour que tu te mettes en mouvement. Homme, tu es son enfant le plus fragile, tu es son enfant chéri, tu es homme, le seul de ces enfants qui ne sait pas nager à sa naissance, qui ne sait pas marcher à sa naissance. Alors, la terre te porte. Tu l'as embrassée autrefois, tu t'es roulé en elle autrefois, tu as pris appui sur elle pour te dresser, pour escalader, pour courir, pour danser. Et elle t'a nourri, toi, son enfant le plus fragile. Elle t'a abreuvé, elle t'a tout offert. Et au fur et à mesure que tu as grandi, elle s'est adaptée à toi. Et toi, homme, comme tous les enfants capricieux, trop choyés, tu t'es battu contre elle, tu as voulu te défaire d'elle et tu l'as meurtrie. Pourtant, elle a pleuré des tonnes de larmes, pourtant elle a rugi de ses tempêtes, pourtant elle a tremblé de peine. Mais tu continues de la combattre, de la déchirer, de la nier. Tu as cru que c'était cela, grandir ? Pourtant, homme, il te suffisait pour vivre ta vie en harmonie, de l'embrasser, de la caresser. Tu as combattu ta mère pour te sentir libre, pour t'en libérer, alors qu'une caresse, un remerciement suffisait à te rendre libre. L'homme écoute. L'homme s'effondre, le visage contre la terre. Il sent, il reconnaît que c'est sa mère. Il sent en lui confusément des souvenirs. Il se met à pleurer, à crier, à hurler, à gémir, à plaindre, à supplier, à prier. Qu'a-t-il fait ? Trop tard. S'il meurt, lui pardonnera-t-elle ? Non. Non, homme. Non, je te condamne. Je te condamne à aimer la vie. Aimer la vie. Aimer la vie sous toutes ses formes. Voici ta condamnation. Ainsi parla Pachamama, notre mère la terre. Ressentez la terre là, sous vos pieds. Ressentez-la dans tout votre corps, dans votre cœur. Chérissez-la. Inspirez, expirez, soyez vivant, respectez-vous, respectez-la. Ainsi se finit le conte du guerrier et de Pachamama. Namasté.